Yes. Áne, boldı. Tak, tak, tak. Hámmesi bir komnata eken, ya? Ne berdi maǵan sonda? Fonarik pa? Fonarik. Svet óship qaldı. Mına kóz qızardı. Ana, kóz. Qaramayman men, basqa jaqqa qarap atırman. Maǵan qara. Kózine qara. Áke, saǵan qarap turıptı anaw. Qarasa, shetke qıymılda, júr. Desene, maǵan qarap turıptı mınaw. Aa. Tak. E, endi men ana jaqtaǵı komnataǵa kire alaman, bileseń ba, tuwrıdaǵı? A, oń jaq, tuwrıdaǵı emes, oń jaqtaǵı. Сразу kirip, shıǵıp, oń jaqqa burılǵan komnatada svet janbaytın edi ǵoy. A, ne, tuwrıdaǵı, mine, tuwrıdaǵı komnataǵa kire alaman da men. Yaq, yaq, oń jaǵındaǵı komnataǵa kirmediń sen. Birinshi komnata oń jaǵındaǵı. Mına ma? Soǵan kirmedik, awa. Mına сортир ǵoy mınaw. Kirmediń deymen sonıń ishine. Kórdiń ba? Yaq, kórmedim, jıt bir. Uy, uy. Baǵanaǵı ǵoy, ya, ayna отражениesi kórinip turǵan. Ya, yaq. Usınıń отражениesi kórinip tur edi jańa. Alatın heshteńe joq pa? Birew... Ayttım ǵoy, mınaǵan kire alamız dep, mına jaqta svetilnik joq edi ǵoy, svet. Uf. Ебать. Jawıp qaldı ma? Jawıp tasladı. F deydi. F. F ma, qılısh pa anaw? Или qılısh pa anaw? Bilmeymen. Hesh kim joq pa? Tekst, hesh zat joq bunıń ishinde. Tak. F-nı basam ba eken? Ya, fonarik óship qaladı, fonarik bassam. Baǵana ayttı, fonarik. Yoq, jaqsı. Esittiń ba? Awa. Слышь. Слышишь? Esittiń ba? Awa. Слышь, endi? Слышь. Yaq, shıqpay tur. Bizde alatın zat bar shıǵar, ana sózliklerden. Ashılmaydı, ashılmaydı. Arttan kelip qala ma dep turmın da, svet jaǵıp ústime. O! Jáne bir zat shıqtı, jáne bir zat shıqtı. Слышишь? Nege shıqtıń? Nege júrdiń? Ne deydi? Голос. Теперь я слышу звук из тьмы, deydi. Слышишь? Голос. Слышишь голос? В полной темноте. Слышишь голос в темноте? Я похоронил, deydi. Похоронил. Я похоронил его в бетоне. Ne beton? Qaysı beton? Голос. Yaq. A, голостı ma? Голостı похоронил. Mine, aynası joq, qanday komnata? Dawısqa barǵım kelgende, ё-моё. Ты не слышишь, deydi. Endi ashıp kór. Esik ashıldı, esik ashıldı. Бля, ne? Esik ashıldı. Короче, svetti óshirip qoyıp, men fonarikti óshirip barıwım kerek izine. Ya. Awa, sóytip jazıp qoyıptı ǵoy, qarashı. В полной темноте deydi. Иди голос deydi. На голос. Иди на голос. Endi. Всё, men saǵan berip turayın dep turayın da, sen oynasa. Qoyshı. Men monitordı óshirip taslayın. Qoya qoysa. Endi óshir qáne. Qayaqtan shıqtı? Mıyaqtan, oń jaqtan. Ásten bar. Qaytadan jaǵasań. Qorqıp kettim onda, ózim nem eken ǵoy. Seze turıp óshirip kór. A, esikten shıqpay ma? Qan tamıp atır ǵoy, ey. Sonıń ishinde bir zat bar. Ashıla ma, kórse? Ha, svetti óshirip kór, sóyte turıp. Qayaqta kór. Qayaqta? Óshireyin ba svetti? Qayaqtan shıǵadı, aǵa, kórse? He! Joq. Ne isteymen? Bilmeymen. A, svet óshirse, anaw keledi mańlayıma, ne men? Uradı mańlayıma. Unitazǵa otırǵızıp ketemen seni. Mınaw. Kór. Túr kórinip turıp pa saǵan? Yoq. Qáne, jaqınlasa. Yoma, túrin kórdiń be? Túrin kórdiń be, kórdiń be? Uy, awa, awa. Mınaw. Властелин колец pa, bále ǵoy mınaw, ya? Bul jaqqa barıw kerek pa, ne? Bilmeymen ǵoy sonı. Svetti óshirip kór, qayaqtan shıǵadı endi dawıs. Óshir. Shıq. Ele qarap tur maǵan. Ele tur. O, kettik, kettik, kettik. Ketip qaldı. Svetten qorqadı. Значит, usı jaqqa. Otırıp pa? Mına otırıptı. Shep jaǵıńa qara. Qayaqqa ketti jańaǵı? Ya, meniń túrime qarasa. Kórdim. Onday emes edi ǵoy baǵana. Gilemde ana qan joq edi. Keshe qan joq edi, sol qan. Ya. Baǵana bári búldirdi ǵoy mına soǵan. Bas, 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 soǵan basıp kórse, qanǵa. Uy, uy. Tak. Gilt kerek. Ne zat deydi? Mına barmaq. Barmaq mına nede? Mına kóz. Kóz. Adamnan ala, usında kóz bar ma? Mınada kóz bar ǵoy ózinde, qara. Kóz. Tis pa mınaw, ne? Qulaq pa? Tis, tis, tis. Tis, и gilt. Gilt kerek. Tis, barmaqta ke, barmaqta ke, tisi menen kóz bar mınada. Barmaqta ke, ne, kók neden. Men shıǵa almay qalajaqpan dedi. Qalay? Aw, ulıwma hesh zat kórinbey atır kózime. Ásten júrip kór aldıńa jaqsılap. Bılay shetten diywalǵa jabısıp, ne? Giltti aldım. Qáne? Aldım giltti. Baǵana bar eken, ya? Áne, ayttım ǵoy, gilt bar edi dep. Aw, nege giltti? Stulshik bar edi dep. Stulshikten aldıń, ya, giltti? Awa. Endi qayaqqa barasań? Yaǵ, ol jerge gilt kerek emes. Gilt alamız. Boy jetpeydi, закрыто deydi. E, mınanıń ishinde bar edi ǵoy. Ana, sonıń ishinde, sonıń ishinde jáne birew bar edi, giltpe ashatın. Óshire bermeshi. Aha. Esittiń ba? Esittiń ba? Awa. Uy, uy. Uy, uy. Ёб твою мать. Ol qayerde jılap atırıptı? E, mına jańa men ne aldım ǵoy. Ne? Mına sındıra almadım da. Игрушка. Endi? Sonıń dawısı ma? Kózin al, kózin al. Aldım. Áne. Qash, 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 bútish. Qarap tur ǵoy betine. Tak. Kóz tıqtı. Tis tıqtı. Áne. Svecha bar ma? Hámme jerge jaǵıp shıq. Ne dep qoyıptı? Shırpı kerek maǵan. Yoq, mına stol, bir stoldıń ústin kórip jibereyin. Qaysı stol? Maǵan kórinbey atır. Doslar. Kórdiń be? Ákew. Ket, juwır. Jańa sen aytqan jerińdi kóreyinshi. Ебать. Qayer mınaw? Koridor. Qarasın. Joq pa sol jerde spichka? E, qońsıdan sorap kórse? Saattan. Oo. Обратно qaqtı ma, ya sen qaqtıń ba? Обратно maǵan qaqtı, joq bol degende. Eki esikti ashıp kór. Mına shıǵatın esik ǵoy. Ashıp kór. O. Ashıldı. Spichka tawıp, сразу qashıp keteyik. Ебать. Qalay, qalay úyleri? Taptıń ba? Uy. Meni ishine tıqıp tasladı. Kiyatır ǵoy maǵan birew. Terlep kettim. Men qayaqqa kirip kettim? Обратно. Kuxnyasın tawsa, kuxnyasın. Ne? E? Попробуй ещё раз deydi. Neni попробуй? Тебе надо слушать. Svetti óshirip qoy qaytadan. Maylaw kerek eken, e, esikler. E. Бля, бля, ya, ya, ya. Qaytadan basın basıp kettim. E, nege? Kóteriletin jer bar, shetinde. Soqqa kireseń ba? Uy, yaw, dep bileme. Esit, qara. Esittiń ba? Joq, joq, joq. Бля, yaw. Jańa dawıs shıqqan úyge kireseń ba endi? Joq, ashpas. Alıp qoymayman men. Потому что kózimdi jumıp atpan. Uy. Ne mınaw? Spichka ma qolındaǵı? Qarasa, men joqpan. Túrin alıp bilem da. Men joqpan, qarasa aynada. Ne qarasa? Gel. Adam ba, tiri me anaw ya? Ziga, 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 ziga. Qash, qash, ket, joq bolıp ket ishine jerden. Endi qalay barasań, ana kvartiranı qalay tabasań? Jańaǵıdan joq bolıp ketti me endi? A. A, keshegi ana komnataǵıday bolıp bir zat shıǵa ma házir? Biz buyaq kórmegen. Syurpriz! Uy. Ket, ket. Awa, e? Ne bar bunıń qasında? Ketshi, yaw. Lift kóterile me ya? Raxmet. Liftpen. Ne qıldı al, ne shıqtı, qarap turdıń betine? E, liftpen kóterildiń be, sen? A. Bayaǵı shamlardı alıp qoyǵan, qaytadan alsam. Qoyıp shıq endi hár jerge. Так. Давай. Кухня, koridordan baslay ber, sol jerden basla. Endi kuxnyaǵa bar. Óship qalsa ya, sen jaǵıp bolǵanda. Yaq, óshpeydi. Bilmeymen, óship qalsa sen. Во всех комнатах pa ya, или sol komnataǵa kiremiz sol jer? Так, neshe sham bar? Sonıń bárine jaǵıwımız kerek ǵoy. Birew ketti. Aǵash pa? Aǵash shaǵ. Óne, ayttım ǵoy, óship ketedi dep. Oybay. Oybay. Qalatın jer bar ma? Yoq, jaqsı jańaǵı. Jaq, сразу sham bar ǵoy mına jerde. Sen siluetiń kórinip turıptı ǵoy aynadan. Jaǵıp jiber. Ha, janbay atır, janbay atır. Mına janbaydı, janbaydı. Shamnıń qasına barsa, shamdı jaǵıp. Yaq, зажигалканı birinshi jandırıp almayın ba? Yoq, ol qasına barsań jaǵıp jiberetin shıǵar. Óshpeydi, óshpeydi dep qoyasań. A sen júrip kórseń, ana komnatada bir zat bar ma eken? Qoy. Házir birinshi jaǵıp alayın, odan keyin mınaw. Júrip kór, júrip kór, qurı turıp, qurı janbay tura beredi. Júrip kórseń, ana komnatada. Aynası bar komnataǵa júr, oń jaǵında. Oń jaǵında aynası bar komnataǵa júrseń, ne bar eken bileyik. Mına qarap turıptı anaw. Qáne? Maǵan kórinip turǵan joq. Maǵan kórinip turǵan joq. Qorqpay ma? Óldim ba? E? Óldim ba? Ana F-ti basıp kórse, fonarik jaǵıp kórse. Fonarik hám janbaydı, mine. Janbay atır. Зажигалка qolımda ne, bilinip turıptı ne? Tıqıldap turıptı da. Neydi ǵoy? Sham joq ǵo. Sham qoymadım. O! Ne qıldıń? Qayaqqa shıǵıp kettiń? Qayaqqa shıqpadım, sol jańa komnatadan shıqtım, televizor komnatadan. Júrip ketti ǵoy zatlar. Shamlar ózinen-ózi janıp ketti me sonda? Yaq, sen komnatadan baslasa, jańa televizor komnatadan jaǵıp kórińshi. F-ti bassań, fonarik janbay ma házir? Janadı, ya? Janbay ma? Jana ma? Ne aytpaqshı, men ne almappan ǵo. Sham. Fonarik jana ma? Qay qoyasız? E, mine qoyatqanbız ǵoy. Yasno ǵoy qoyatın. Basqa qoyasın, постоянно. Bizlerdiń úyde de burında qoyatın edi televizordıń ústine. Yoq, qoyshı, ana joqarısında ne, aǵash janıp ketedi ǵoy, qalay qoyadı? Televizordıń ústine qoyatın edik te, nege постоянно. A, televizordıń ústinde hesh zat joq edi de ol gezde. Bunday shkaf joq. Yoq, jaqsı. Haywan, haywan. Haywan. Ne qılaman endi? Bilmeymen. Svet bar jerde tur, svetten qorqadı dep. Ey, hesh zattan hám qorqpaydı, menimshe, anaw. Tek bizler qorqamız. Bilmey atırman ǵoy sonı. Tez-tez óltiriw kerek onı. Yaq, óltire almayman aytpaqshı, men ura almayman hám даже. Nede turayın da, uglda turayın, kórmey qalar meni, ya. Ana kitti jańa komnataǵa kirip ketiw kerek edi. Óybey, bir zat tısırladı. Qorqıta bermeshi, серьёзно. Bir zat tısırladı ǵoy durıstı. Hesh zat joq. Jańaǵı adam qarap turıptı, jańa jerde qaytadan qarasa. Shıqsa, házir bir kórse. Mına jerde qarap turıptı ǵoy, kartinka ǵoy mınaw. Óybey, e. Óybey, e. Так. Qorqpaymız, qorqpaymız. Aa, súyip qoyayın dep júrsek, qorqpaymız. Qorqpayman, sen ol súyip qoyatın, men emes. Arttan qarap atırsań ǵoy. Jan, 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 dep baqırayın ba? Sen usınday komnataǵa túsip qalsań, ne ister ediń? Quday saqlay. Á? Aynada óziń taslap jibereseń ǵoy birinshi bolıp, ne? Garantiya beremen saǵan. Komnataǵa kirmeymen, sırtqa shıǵıp ketemen srazı. Ne bar bul komnatada? Endi shıǵa almaytın bolsań da. Shıǵa alasań ǵoy, jańa shıqtıń ǵoy sen. Shıqqanda ar jaq tupik ǵoy, hesh jaqqa bara almaysań, qıp-qızıl tura beredi. Qáne, janbay atır. Jańa neshe minuttan, 2-3 minuttan jiberip edi, ya? Aha. Yoq, menimshe bir komnataǵa kirgennen keyin ashıp atır. Sen bir komnataǵa kirdiń ǵoy. Qaytadan bir komnataǵa kir. Jan, davay. Ana, igrushkalar komnataǵa barayın ba? Barıp kórse, áste. Ha, esik jabıq. Qorqıp kettim ǵoy dawısına. Oy! Turıp pa? Oy, бля. Túrin qarasana. Men maǵan kórinip turıptı. Tualette otırǵan jańa kisi ǵoy, ana tualette otırǵan. Endi kórdim, endi kórdim, endi kórdim. O! Yoq, qash. O! Mıyaqta da bar. Esik. Yoq. Shıdamay atırman. Házir óltiremen endi. Tıǵılsam sizge. Yoq. Зажигалка janbay atır, зажигалка. Ana komnataǵa tıǵılsa. Men ber jaǵında komnata bar, soǵan tıǵılsa. Ya, mınaw kiyatır, kiyatır, kiyatır. Uf. Jandı. Eshkim joq pa endi? Бля, qorqıtadı ǵoy. Oy, ебать. Tez, tez, tez. Oy, oy, oy. Uf. Joq, joq, qosh bar. Óshirip tasladı ma? A, bárin óshirip taslaǵan. Haywan. Oy, бля, etim túrship ketti ǵoy. Haywan, блядь. Yoq, sen ketip al. Oǵan ne shıǵıp qoydı endi? Qolına uslatıp ketti. Tualetke qoya alamız ba? Endi úyren. Qoltıq ústine qoyatın shıǵar. Mına dawıs dúrsildep dawıs shıǵıp atır, ya. Awa, dúrs, dúrs. Так, neshew qaldı? Ekew qalıptı. Ekew qaldı. Birewi tualet, birewi shep jaqtaǵı komnataǵa qoydı. Tualetke qay jerge qoyadı, kórshi. Bir jerge qoyadı, ar jaǵın. Áne, áne. Yoq. Bir komnata qalǵanda óytpeshi. Mına jaqqa juwır. Jańaǵıday shıǵıp turadı, júgirseń. Adamlar. Qosh, óldim házir men. Qalay ol, mına jerden shıǵıp qaldıńız demde? Mınaw qay jer ózi? Kuxnya, men juwırdım ǵoy jańa kuxnyaǵa. Sen svecha almadıń ǵoy? Svecha aldım, aldım. Eń keyingi svechanı almadım, yaq. Endi mına komnata qaldı tek. Ana komnatanı jaǵıw kerek, awa. Зажигалканı jaǵıp júr. Ё-моё, keshir. Tualettiń esigin ashıp qoyshı. Ishinde otırǵan boladı, ózi baǵana. Hı, ashılmaydı. Bir komnata óship qaldı ma? Yoq, bári janıq. Mına ne? Mına jaq jaqpadıq ǵoy, по-моему. Jaqtıń ǵoy, jaqtıń, jaqtıń, jaqtıń. Tualet, кладовка. Baǵana óshkennen keyin jaqpadı. Бля, attan qorqatın boldı, attan kelip shıǵadı anaw, ne? Dawısın esittiń, ya? Dem alıp atqan. Ashıldı, ashıldı. Stulchik bar edi, stulchiktiń ústine qoyatın shıǵarsań. Uf. Boldı endi, qashıp ketshi. Svet, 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 svet. Oho. Bar eken ǵoy, ne desek, ya? Ё-моё. Bir taza hawa. Toqta, ashıp, toqta, ashıp kórse, svet jana ma eken? Qaysı? Mına koridordaǵı ne? Kirgen jerde esikti jańaǵı. Endi jana ma eken? Ne svet? Sol jerde. Mına jerde jaǵatın edi ǵoy aldın. Yaq, sırttan ne? Sırttan ne? Sırttan jaǵatın edi ǵoy. Sol jerden jaǵatın edi ǵoy. Ne ǵoy, mınaw edi? A, jaqıp kór. Endi kórshi ananı. Yaq, janbaydı. Короче, qashtıq. Raxmet sizlerge. 64, 63-kvartiraları. Lift islemeydi, ya? Nege lift isley ma? Yaq, bayaǵı ne, yarımına deyin kelip turǵan. Fonarik jaǵıp kórse, fonarik jaǵıp kórse, ananı. Fonarik batareyası óldi. Tek qolda ne bar? Mına stulchik, ótkendegi stulchik ele turıptı. Ne, qap-qara ne? Ne? Boldı, boldı. Al, qaytadan baslanajaq pa ne? Qoysh. Toqta. Jáne baslandı ma? Qash deymen, tómenge túse bershi. Ya, mına jaqta svet bar. Mine kiyatır, ya. Kiyatır, ya, sen. По-моему, solay. Ё-моё. Shıǵıp ket sırtqa. Jáne, jáne ma? A. Конец, уф. Конец. Shapalaq, shapalaq, dubl shapalaq. Ay, молодец. Boldı. Men dawısın полный minimumǵa qoyıppan ǵoy, mende katta qılıp qoyıppan. Sonda da qorqınıshlı ǵoy dawısın. Ну, oyın qalay boldı? Sizge unadı ma? Oyın. Конечно, unadı, biraq qaytalamayman. Ne? Nege? Qaytalawdı soramayman. Ne ushın? Qorqınıshlı. Qorqınıshlı? Jáne usınday bir oyın alsa, Quday qálese. Oynaymız ba? Birewmen oynay ǵoy. Álbette, doslar, eger birgelikte oynawdı qáleseńiz, bizlerdiń Instagram kanalımızǵa podpiska bolıń, sol jerde oylasamız, kimler menen oynaymız usınday oyınlardı, kimler menen CSGO oynaymız. Durıs emes pa, Jalaladdin? Конечно. Hámmege úmitler, kóriskenshe, saw-salamat bolıń. Chao, bambino deyin ba, ne deyin?